Naimbag sapa iti aming nga dumdum nga dito ay 104.7 FM Radyo Sagada. Dito ni Gwen po ako mapkablaw iti amin nga awan ti labas na. Ngarod ita nga agsapa ket intay talantanen no anya ti kinapateg ti agrikultura iti tungtungan iti disaster risk reduction. Sagada, tinangruna nga focus na apo ket dagiti mataltalantan adaan iti kinapateg na iti amin ano anyaman nga diso ti ayan tayo ti tungtungan iti disaster risk reduction ket para iti amin. So ita nga agsapa titungtungan tayo nga rod ket kasilpo iti agriculture and disaster risk reduction and climate change adaptation. Iti pakasaritaan naipasangwan ti agrikultura ita apanawen ti makakitaan kadagiti na duma-duma agagangay ken baro a risgo nga agraraira iti maysa a napartak a panagbalbaliw iti lubong ti umad adun kan-kanayon a nagpipigsa a didigra typhoons panagtutudo agraman ti kasasaad nga mairamot wenno systemic nga risks ket pangta iti intero a sistema ti panagpartuat iti makan ket magapuan ti makan apo magapulat ta iti sektor ti agrikultura. Ti agrikultura ket tamang suporta kadagiti pagbiyagan ti nasurok 2.5 bilyon at tao iti sangalubungan. Ditoy Pilipinas agarup 40 milyon nga umili 40 million nga umili ti adda iti sektor ti agrikultura. Mairaman ditoy apo ti farm operators wenno dagitoy landlords, ti farm workers, ti mismo farmers syempre. 37% ti addamot iti populasyon ti Cordillera nga involved iti agriculture. Yan so ti panagpababa iti epekto dagiti kalamidad iti agrikultura ket kasapulan ti nasaysaya at apan nakaawat. No kasano nga makaited dagitoy iti nakaro nga epekto iti sektor ti agriculture, di ba? Itong calamities dagitoy agdudumang hazards, dagiti bagyo, dagitoy landslides, dagiti flooding kanda dumapay. Isu nga masapul met ti panagsukimat kadagiti peggad mangpabalin a vulnerable ti agrikultura kadagiti epekto garud dagitoy didigra. Maapektaran ti seguridad ti makan iti entero lubong. Ket no amo tayo iti production ti makan iti sangalubungan apo ket 90% magapu iti small farmers dagiti family operated nga farms dagiti backyard farms ano ditaket datos manipod iti FAO. So nairot nakaisilpo ti sektor ti agrikultura iti tungtungan iti aglawlaw, di ba? Ti direkta panagsanggir kadagiti natural rekurso para iti produksyon. Kasapulan talaga met dayta iti agriculture, di ba? So talaga nga nairot ti relasyon ti sektor ti agrikultura iti aglawlaw, ti daga, ti danum, ti angin, uray dagiti agraraira nga insects nga adda iti pakasapulan iti tungtungan iti pollination, panagsabong dagiti mula ken panagbegas dagitoy nga mula. Ken syempre daytoy kinapateg na met laeng para iti nailyan nga sosyo-ekonomiko a panagduras. Importante ti sektor ti agriculture iti gimong importante ti agriculture iti economic development. Kuna tayo tatay nagdakkel ti kabibilang ti populasyon nga involved iti production iti agriculture. Kaya importante talaga nga kan iti nauneg nga panag-awat no anya dagiti kasapulan ti sektor ti agriculture. So masapol nga rod ti sigida ken ambisyoso nga tignay panagputi tapno maibangon dagiti ad-adda a natalged nga sistema ti agrikultura. Makapaladingit kapagaya man ya makikita tayo iti Facebook posts,
Kita tayo, mangngeg tayo dito'y radyo, iti telebisyon, dagiti nagado nga damag. Nga ti uneg, iti manon nga lawas, mano dagiti tonelada nga kamatis, repolyo, kanda dumapay nga produkto agrikultura. Ito sibuyas, di ba? Ti talaga nga bagsak dagiti presyo. Adu kadagitoy ket mabaybayanen kadagiti gargarden. Ada dagijay nang buras pay kadagiti produkto da. Ken napasubo nga nang ipan iti syudad nga mangilako kapag danon da jay nako kurang pay apo di jay presyo amang bayad iti pamasahe dagitoy produkto nga napan iti syudad. Haan lang nga itata nga napasamak daytoy no diket kanayon. Tinawan nga problema apay nga haan nga maikan iti solusyon ket nakapatpateg ti makan. Han aya kadatayo nga nainsigudan nga umili. Maysa kadagiti prinsipyo nga naindaklan nga kanayon nga ipalpalagip dagiti inmo na kadatayo uray dagiti madama nga lolo-lola nanang tatang uncles aunties nga mangibagbaga iti tungtungan ti ayaw sayang pag-iyamanan no anya ti adda haan nga saysayangen usaren nga usto dagiti rekurso nga adda karkaro itata nga iti agliklikmot tayo iti tungtungan ti gubat iti tungtungan iti krisis nag-adu nga ili iti Pilipinas ti awan ti usto nga kanenda. Haan aya adal dagiti adda iti UNICEF punada nga 30% ti populasyon dagiti ubing ti Pilipinas ket stunted. Kaya't nasawan kurang ti umanay nga nutritious nga makan kanyada. Iti lugar dita Middle East, dita Gaza, adu nga ubing ti uray daga, apan dakauten, ken isubo iti ngiyungiwat da, tapno adalaeng ti agyan kadagiti tiyanda. Awan ti makan. Kastamet lang iti Africa, gapu iti agtultuloy, nga drought, iti famine, awan ti tumubo nga makan, agbisbisin haan laeng nga dagiti anak ijay no diket uray dagiti nataengan ta awan ti pagapuan ti makan. Isu nga kadatayo ditoy Cordillera ti dadu mga paset nga madandanon ti Radyo Sagada dita Cagayan Valley Strip ken Ilocos Region napateg daytoy isursuro da kadatayo nga tungtungan ti ayaw. Panagbalor ti adda, panang usar iti adda nga rekurso iti nasayaat haan nga ag saysayang. Dayta apo ti numero 1 nga pagpigsaan tayo diti Cordillera dijay binadang awan na patenggana nga panagtinulong ken panang isakit iti kapwa natin, di ba? Kaya nalaklaka tayo nga bumangon no adaman dagiti didigra. Singin dayta, daytoy disaster risk reduction ken climate change adaptation. Han mabalin nga isina. Ket nga rod, ti panagkaykaysa dagitoy nga hazards. Kasa iti panagbaliw iti klima, dito climate change, pandemya, epidemya, ken uray ti armado apan nagrisiris ket makapataod iti peggad ti kalamidad iti agrikultura ken kadagiti sistema ti agri-food production, di ba? DJ tupay na isina-sina sagsagaysa nga marikna tayo dagiti epekto ti climate change, ti tungtungan ti pandemya, ti epidemya, ti gubat. Uray no sagsagay sa dagita eti problema no nagidan nga nagtipon dagito nga hazards edi grabe, di ba? Di peggad nga marikna iti tungtungan iti agrikultura ken sistema ti agri-food production. So anya dagiti wagas no kasano a maipaset ti panakaiturong
ti peggad iti kalamidad kadagiti practice ken polisiya ti gobyerno iti agrikultura uray ti polisiya ken practice dagiti nainsigudan nga umili ken agayab iti ad-adu apan nakaawat iti konteksto apag pagpatungpalan dagitoy nga solutions ano. So anya dagiti adu ababasit ken katamtaman a kalamidad dagiti mabalin nga maliklikan no maayarami tayo dagitoy. Wenno uray man haan nga maliklikan ket at least mapababa makisayan dagiti epekto na nga negatibo, di ba? No maipatungpal dagiti epektibo pagalagadan iti panang pababa nga rod kadagitoy nga peggad wenno hazards. So napatug-unay dagiti amin na pagilyan ket agbaligi iti panagbaliw manipod kadagiti reaktibo awagas. Urayon, reaktibo awagas kahit nasa winapon no urayon dainggan ada mangyari sa danton agaksyon, di ba? Dita ti panagsungbat iti kalamidad, panagsungbat iti disaster. So kasapulan nga maibaw-ingan daytoy iti proactive. Ket nasawen kasano nga maliklikan, kasano nga maisaganaan dagiti panang aramid iti aksyon, dagiti investments nga naibatay iti panakaammo tayo kadagiti nagdudumagarud nga hazards. Proactive, panagliklik, panagsagana, aksyon, sakbay nga ada mangyari. Haan nga reactive, di ba? Maminsan gamin adu dagiti offices, adu dagiti nga handa nga agaramid iti action, handa nga agaramid ti takder, handa nga agaramid ti panag-adal, uray no panag-adal laeng. Di ba? Hanggat may nangyari. O kaya hanggat at dati nang ipan iti black and white written complaint ken request, no? Kung proactive po ang gobyerno lokal natin, nyaman nga antas dayta, ti barangay, iti munisipyo, iti probinsya, iti nasyonal, ket saan nga agururay, ti durun, manipod, iti constituents wano umili, no diket aktibo nga agar-aramid iti panag-obserba, aktibo nga agar-aramid iti monitoring, aktibo nga agar-aramid tinauneg nga panag-adal. Tapno, makairamid dati proactive nga addang panagliklik, panagsagana ken aksyon nga nakaibatay iti scientific nga studies ken observations. So dagito nga polisiya ket masapol lang maikonsidera ti akam ti agrikultura akas kalasag iti panahon ti krisis. Ti agrikultura ti mangkaleb iti epekto dagiti environmental ken ekonomiko a pagkasapulan ken stress. Iti level ti apakabuklan a pagilyan wenno sa nga lubungan ken uray iti nakipet nga village level wenno barangay level nga ekonomiya ken iti aglawlaw. Ti agrikultura ket napateg ti papelda tapno maisigurado dagiti naapektaran at tao iti didigra ket agtultuloy ang makaal-ala iti makan ken pangkabyagan iti panawen nga madama ti didigra ken kalpasan dagitoy didigra ken iti panawen nga panangbangon iti kinatalged wenno recovery ken resilience ti panagtultuloy ti taray ti panawen. Dagitoy ket masapol maipakita akas responsibilidad ti sektor ken ti pannakaituding ti budget ken suporta kaamuan ken kabaelan ti gobyerno. Di ba? Adigat at paiso, biag ni gardenero. Ang buwas kang manibo, ninusak mo. Ajualan mo
pasiyan, ipahat mo'y tabagan, sa'y balbalang mo aray, mo'y daon. No timpo ni pangapit mo, o no timpo ni mo pandupo, buwan siya'y may apresyo, ay ako'y dasap mo. Wano ka manda po, ibuwan siya'y baksa presyo, sa pagpumatawaray agad, ni Dibat po. Ng aking gardenero, ay bunsatan trismayaan Diyo. Nulakit di taadinis, nguyog dang. Walang tulang ipumusyasan, itamba dyan kuwan siya. Basta walay anustan kagad, ni sa ito. Adigata paiso, biyag ni gardenero, at buwas kang manibo, gusto mo, ajuanan mong pasiyan, iba't mo tabadan mo, sa'y balbalang mo aray, mo'y daon. Biyag ni gardenero, biyag ni gardenero, biyag ni gardenero, biyag ni gardenero. Napatag-unay maipaset ti DRR kadagiti plano iti panagduras ti sektor ken kadagiti estratehiya iti socio-economic a panagduras daytoy development. Iti umiso a panawen masapul met mapapigsa ken masigurado ti adu a panagkaykaysa ti combination daytoy disaster risk reduction ken panag-adaptar iti panagbaliw iti climate change adaptation iti sektor ti agrikultura. Dagiti panagtipon titignay ti amin a sistema lokal man, nasyonal, regional iti sangalubungan ket masapul ang mapapaspas ken mapalawa. Pakiiramanan ti panagtunos so dagiti nasyonal ken lokal nga estratehiya wenno plano iti DRR kadagiti national plans of action iti climate ken dumapay ken nakasamot kadagiti target ken karitap no awanti mapanawan wenno awanti mabatbati, di ba? No one should be left behind. Kanayon tayo nga ibagbaga nang runa dagiti adda iti sektor ti agriculture. Daytoy climate smart agriculture ket saan laeng amay sa awagas. Daytoy ket may sa nga set dagiti practice ken sistema ana disenyo tapno garud madanon dagiti tallo a panggep iti maysa a tiempo. Iaramid met lang ti Department of Agriculture daytoy mangpaadu iti production mapapigsa ti kinatalged resilience iti panagbaliw ti klima ken mapababa ti panagpartuat dagiti greenhouse gases no kabailan.
So adda dagiti programs da on sustainable soil management, water efficient nga irigasyon, agroforestry systems, climate resilient farm to market roads. O di ba? Han nga kahit nga sa awan dagiti da tungpal bilin nga yaramid mo lang nga projects para lang masabing merong kang ginawa. Nagtudo lang basit nargaay. Diba? Dagita irigasyon, dagiti post-harvest facilities. Kun, mainayon dita apo iti panang itud, iti naan-anay nga edukasyon, information, mainaig iti aglawlaw. Kun iti climate change. Adamot lang apo dagitoy da nainsigudan nga early warning systems kun moderno of course nga early warning systems. Kun kanayon matlaang nga ipatpatungpal da Sir Eddie, Sir Asher, Sir Felix kun da dumapay nga kadwada apo dita sagada MDRRMO office daytoy climate risk planning. Hindi natin pwedeng iaw-awan daytoy panagplano nakasilpo iti tungtungan ti climate change. Wala tayong kawala. Data apo ti new normal matlang itatta dagiti nakaro nga panagtudtudo ano nga mga uwatan nga panawan o di ba nagpigsa ti tudo iti malam kinabikatan na nakapud-pudot microclimate ti sagada mapangkay ijay dagupan nakapud-pudot 43 degrees awan ti danom awan ti maapit nga palay rice eaters tayo matapo di ba kaya yan yung mga kailangan gawin na suporta niya iti agrikultura. Tapno nga rod dagitoy da vulnerable nga farming communities ket maiyad dayo iti pagad. Pero kanatay tatay na irot di jay silpo ti agrikultura ti tungtungan iti aglawlaw. Kaya po, yan, si DENR, importante yung papel niya. Ti tungtungan iti reforestation. Dagiti pagpag haan nga hanlaan ko mga dagitoy da forest nga kunada reforestation tapos dagiti species wano klase dagiti trees nga maimulmula ket adadya kunada nga allelopathic effect na wano dagiti bulong na ket gapoy ti characteristics kagagala dagiti bulong patayon na dagiti adda iti sirok na hindi po sana yung mga ganyan o isa dyan yung melina. Diba? So, reforestation and watershed protection kasi nga, kasapulan ti sektor ti agrikultura ti danom. Diba? So, mairamid amin dagitoy. Mayat nga irigasyon na talged nga farm to market, market roads, dagitoy da agroforestry systems, soil management, kunda dumapay, ket bumaba. Dagiti risko ti landslides, kadagiti pagmulmulaan ti makan, flooding kadagiti pagmulmulaan ti makan, soil erosion. Nga very important iti tungtungan ti agriculture. Kaya po, bago nyo isipin yung mga male-maleta, tungtungan ti makan umuno na apo natalged a pagapuan ti makan. Karkaro ko natay guro ditatay iti panawen nga adda ti didigra iti panawen nga nalpas ti didigra, kan iti panawen nga bumangon ti komunidad. Manipod iti maysa nga didigra. Kasapulan tayo ti makan. Wag sana dela-delata ang nasa isip natin. No diket ti jay na sustansya nga makan. So, nung maipapigsa tayo dito pa nakaawat iti epektibo pa nagpababakan na panang imaton kadagiti na dumaduma pagad iti sistema ti agri-food production ti bilang ti tattao ken komunidad a masapol ti humanitarian assistance lalo kadagiti lugar garod nga adda ti gubat ken agtultuloy ti krisis ket lalo pay nga tumakkel. Iti daytoy a konteksto napatag-unay ang mairangtay ti disaster risk reduction iti humanitarian wenno makatao nga aksyon ken masigurado a dagitoy a panagserbi ket sensitibo iti gender ken panagsisin numbat. Ibig sabihin conflict sensitive at the same time gender sensitive. Kasi
na iduma ti kasapulan ti babae, na iduma ti kasapulan dagiti ubing nga babae anya iti tungtungan iti disaster risk reduction ken DJ pasut na nga makatao nga aksyon humanitarian action mainaig kadagitoy. Ken manen itatay ko na tayo kasapulan dagiti proactive a polisiya ken nga sensitibo tapno dumakkel ti panag-invest iti panaglaped ken panagsagana iti kalamidad ken tapno mapalakdaw dagiti epektibo a kaamuan. Good practices ang nakabatay iti ebidensya maipapan iti disaster risk reduction. Institutions kun nga iti napalabas nga sa pulo at tawen daytoy official development aid manipod iti World Bank iti daduma nga nasyon para iti panaglaped ken panagsagana iti sektor ti agrikultura ket kababaan ken nakadanon laeng iti 3% ti amin nga official development aid maipanggep iti DRR ken panagimanehar iti agrikultura. Kahit nasauwen, yung pong mga inuutang natin, dagiti alalaan tayong pondo manipod iti na dumaduma mga international financial institutions, 3% lang apo ti mapan iti DRR iti agrikultura. Diba? Kahit nasawan, kurang ti panang ipateg tayo iti agrikultura. Ngem, dagiti panag-invest iti panaglaped ken panagsagana iti agrikultura ket adda talaga ti bunga na, no? Nakita met laeng nga numan pay 3% of the budget goes to DRR para iti agrikultura, dayta 3% ket napateg ken nakitaan nga adda ti epekto na. Dagiti benepisyo manipod kadagiti epektibo ang kaamuan iti DRR iti level iti uma ket kas normal ket adda ti 2.2 adaras anangat ngatong kadagiti dati awagas ti panag-uma. Mainayon pay ti return of investment manipod iti risk-informed ang nasapsapa panag-aksyon iti agrikultura ket 7:1 kahit nasa uwan iti tunggal may nga piso nga na-invest mo ti maparwar na daytoy ket 7 a piso. Kaya ganyan kaimportante yung naibabudget, dakkel ti benepisyo na iti tungtungan iti agrikultura. So dito epektibo a panagmanehar iti panagpababa iti paggad ti kalamidad ket agtalged iti inklusibo a legal ken institutional kuma nga wagas. At nakita natin sa panahon ng pandemya, COVID-19, nakiinpakita na dagiti paggad ket systemic. Nabigla tayo, nataranta tayo, anto amor aramidon tayo. Kasi wala sa ating systems. Awan iti gagangay nga panagtaray, iti panagmanehar, iti naduma-dumang opisina, iti babalay, iti organisasyon. Iti panagaramid, ken panang ipatungpal iti polisiya, panagpatibker iti resilience, nasapsapa nga panagbangon, ken dagiti interventions iti panag-urnos, iti recovery, iti sistema ti makan, ket masapol ang nakaibatay, iti panakaamo iti paggad, hazards, naibatay iti ebidensya, ken nakatutok iti solusyon, amang kabil iti entero a sistema, iti uneg ken iti naduma-duma ti sektor ken actors. Daytoy ket kasapulan ti multisectoral, multi-hazard ken preventive anticipatory awagas. Tapno mapapigsa ti kinatalged dagiti tattao, dagiti panagbiag iti agrikultura ken dagiti ekosistema iti aglawlaw nga pagdependaran ti agriculture iti napaot nga wagas. Hopefully, no akurkurang dagito do offices tayo nga mang iaramid ti panagtipon ti disaster risk reduction iti tungtungan iti agrikultura ken aglawlaw ket adda kada tayo apo datayo nga listeners nga mang kalbit kanyada nga mang ipakamo nga mang ibaga nga mayat nga dagitoy ti aramiden tayo. It is a multisectoral effort nga
amin tayo ket agnomar. Awan ti sabali nga single nga napateg iti amin nga panagbiag baknang pobre babae lalaki nauteng kung saan igurot man wenuhaan ti tungtungan ti makan. Amin tayo ket mangan ken amin tayo may sangalubong ti ayan tayo apo. Ito'y aglawlaw masapol nga amin tayo ket bantayan tayo. Assessment iti Tatayaen Caves. DJ may isa para iti spelunking, may isa DJ underground river. So dito'y Tatayaen Caves assessment ket naangay idi napalabas nga lawas. Nanipod iti kameng daytoy Regional Cave Committee at dati kameng ti DOT, Department of Tourism, at dati kameng ti DENR, at dati kameng nagmanipod iti Penro office ni mismo Penro Sir Manny ti Inmay ken dagiti kakadwana nagapu iti MGB nagapumetlaeng iti Provincial Tourism Office, Municipal Tourism Office ken BFP na pandametlaeng so adda dagitoy na dumadumang members iti RCC ken locals nga nag-assess kadagita duwa nga kuweba. Maikatlo daytoyen nga assessment. Kalpasan DJ nga assessment apukat na angay ti kunadang exit conference. Uno daytoy pa nang ibingay no anya ti resulta ti assessment. Ket good news. Kasi naprobanda kunada daytoy caves ti Tatayaen ket mayat wenno mabalin nga ilukat para iti recreational activities. Kahit nasawen, no dito sagada, ti kontekston ti lokal turismo. So, dito ti good news. Number 2, hanmat nga bad news. Ngam kunada, adadagi jay masapol nga aramidin ti gobyerno lokal. Umuna, dagi jay inmunan nga ininstall da nga landok mukhang deform bars tinausari ijay. Kat kasapulan nga maragadi dagi jay dumadaw-daw, dagi jay rinurumwar nga part dagi to steel bars. Iragad yun kan lihaan, isand.
DJ parts nga nakaruwar tanatadem makasugat, di ba? Ken dagitoyen railings nga nakaruwar DJ naganan poste na ket balkuton iti abaka rope. Tapno haan nga nagalis ken tapno haan pay laeng nga makatulong dayta exposure na nga makaitud iti lati nga makadadael kadagiti formations dita uneg ti kuweba. 3 months nga naitud tapno iarami ti LGU daytoy ken ma-assess manen ayan no okay kunada yes mayat tinarami ti LGU sagada mabalinan nga ag-operate. Pero kunada iti pang mabayagan gradual ta haan nga nalaka nga mayat no dagos nga maka-purchase iti stainless steel number 2 ken masukatan dagiti na ikabilen nga inmunan nga aglati nga landok dita sukatan iti stainless steel number 2 ken balkutan met lang dayto stainless steel number 2 iti abaka ropes. Di ba ang ganda haan nga aglati safe han nga basta-basta nga na-install, maialis dagiti makadadael iti ayan dagiti rock formations ti kuweba para tuloy-tuloy nga agbiag dagita nga stones. Tapos balkuton pa iti abaka rope. Di ba? Iso nga uri na ba sa ti imam haan nga agalis. Makakapit ka nga usto dita nga abaka wrap nga hand railings. Kasi kunada haan nga basta-basta nga mabalin nga sumrek dita Tatayaan Cave nga awan ti na-install garod nga guard railings. Pwede naman ang intervention na yan for as long as suruto na ti usar dagitoy ramit nga maikabil nga stainless steel number 2. Okay, so number 3 nga recommendation ket no ijay underground river 5 lang katao kada bangka. 4 nga bisita may sanga bangkero. Okay? So 5 passengers kada bangka, masapol ada life vest, masapol ada ti helmet. Kasamot lang iti Tatayaan Cave, masapol nga adda ti personal protective equipment. Nakikita natin, ang dami-daming posts dyan sa Facebook, nga da pasaway, syempre, hanlang at turista ti mapandita on their own, di ba? Ada dagiti tour guides, nga mang is-isrek kanyada, nga awan, ti personal protective equipment. At saka, reminders po natin, bayat nga hanpay nga na iaramid, ti panakailukat, sa ito'y daduwa nga kuweba, ket sarado pa po. Sarado. Ket nga sawen ti sarado ket absolutely awan kumati mapan laksid no sikati na ikedeng nga mang ikat kadagiti landok ken mang smoothen ti landok wenno mang sukat iti aglatlati nga landok tapno maikabil daytoy garod number 2 stainless steel. Kung hindi ikaw yan, wala kang business na papasok sa Tatayaan Cave ken Tatayaan Underground River. Diba? Kasi sarado pa po siya. Okay. So, anya pa, tira do mga updates tayo dito sa Sagada. So, yan yung dalawa sa tourism. Itutungtungan ti fire suppression. O, diba? Nagtudulaang ti Manong Aldaw. Uram, apo, ijay Pine Forest ti Agid. Uram matlaang dito barangay Takong. Di lang nabiit. Manong Aldaw lang nakpalabas, ano? Naadaan ti duwa nga aldaw lang awan ti panagtudo na ket. Ayan, narik natay manen ti fire. May isa nga kagagapo daytoy panagkampante. For instance, nagpuorda iti uma, kunada nga uray ket madamdama agtudo, makontrol, DJ fire, hindi pala. So, nagwaras. Naingat daytoy panagpalagip ti bomberos tayo dito Sagada Municipal Police Bureau of Fire Protection nga haan nga agkamkampante gaputan narugyan ti panagtudo. Bantayan dagiti puuran tayo iti tayo tahang agwaras dagita ken adalata ti panakaalerto
Nahaan nga basta-basta ipit-pitik dagiti nasindyan nga sigarilyo iti igid ti kalsada ken uray ay nyaman dita. Yan. Okay, kana dadumapay nga update sa apo daytoy manarimaan daytoy training ti LGU. Electronic LGU Administration Training ken System Setup dagiti kameng ti gobyerno lokal. So ada data ti panag-training dan kasano ti e-cedula, dagiti panang ipaay ti serbisyo ti local civil registry nga online. Ikandamot lang ti orientasyon iti noan niya daytoy app ti eGov Philippines, eGov PH, di ba? Usarin nyo dito apo SSS nyo, PhilHealth ninyo, travel, mabalin nga i-check nyo dito eGov PH, ag-register kayo dito mabalin. Nga aramidon dagita panag-check iti na dumaduma nga services ti local ti gobyerno nasyonal. Tapos daytoy ease of doing business kan one-stop shop iti business permitting. So panggap na daytoy training yer aramid ti MLGU kadagiti personnel na ket tapno naka sagana da kan sumabsabay iti digitization dagiti na dumaduma nga sistema ti gobyerno. So mayatmet dayta it's easier hanga kasapulan nga personal nga mapangka o di uray no agpanpan natong kaapo mabalin nga ag-transaction ka. Pero sana ito ang dawat tayo iti the Department of Telecommunications na sana dahil napardasmet dito pa nag-adapt ti local government units kun uray ti national agencies iti tungtungan ti digitization when online sana napartakmet ti panang degdegda kadagitoy da internet providers nga maikan ti internet services nga haan nga patay sindi hanga DJ puwing nagtudo lang nagarbis lang basit wala na pong signal anya DJ reliable and strong and sustained internet connection iti kaaw-awayan kasi wala namang sa bali nga agnumar nohan lang dagiti adda sentro iti tungtungan ti digitization no iti away ket awan met ti internet connection then syempre numalpas daytoy DJ panang isuro no anya ti kasapulan nga aramiden ti umili tapno garod mabalin nga usarin da daytoy da electronic services ti gobyerno lokal ken national government. Ayan. Ken iti maudi apo maipakpakaam mo 5 days sa Monday to Friday ti panagtrabahon ti LGU Sagada agsipod idi Lunes sa May 4 may palagip nga idi napalabas gapo iti panagbetak garo iti krisis iti iti langis ket in order ti Presidente Ferdinand Marcos Jr. kadagiti gobyerno lokal ken mga opisina pa iti gobyerno nga upat nga aldaw dalang agtrabaho. Pero sabi ni LGU Sagada hindi na po tapos na yan. We work Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ken Friday alas 8 ti agsapa ingana iti alas 5 ti malam. Ta nakita da sigun iti panahon nga nang implementaran da iti 4-day work week ket awan met ti dakkel nga na-contribute na iti panagtipid iti kuryente ken iti dumapay nga energy sources kas iti fuel. So mabalina na po mag-transact iti Fridays. Tatan, may ipagpakamumat lang nga madama ti bloodletting activity ti barangay Demang. So, dagiti able-bodied, mapang kayo agdonar iti dara dita barangay Demang. Huwag nyo pong ilimit yung sarili ninyo ta adamot doktor ijay nga ag-check up nga mga ibaga nga ay sorry haan ka nga mabalin nga agdonar ita tata nagngato ti blood pressure mo. Bueno, ay, hanggang mabalin nga agdonar ta nagbababa ti kilo, you are underweight hanggang nga pumasa. So, mapangkailatan, i-check up dada kayo, libre data check up apo, awan ti bayadan nyo, no, okay. Ket, agdonar kayo ti dara.
So that's happening now, Barangay Dumang. May pakpakamo matlang nga po no, Biyernes, kat brown out, iti oras ti alas 7, inga na iti alas 12, ti agsapa. 7 to 12 in the morning, no Friday. Iti amin nga service areas ti Mopreco kahit nasawan na whole of Mountain Province daytoy pasut iti Ilocos daytoy Quirino ken Cervantes mairano dita nga brown out no Biyernes. Okay? So kalbit yun ipakamuyo ti kakadwayo no adadagiti makasapol nga mang-amo trabaho nga agusari ti kuryente ket ayan po brown out Friday 7 to 12 in the morning. And lastly, daytoy Municipal Sports Clinic maangay iti Mayo 14 gana 23 agbibirok dati 80 high school students ken 20 nga akin kayat nga ag-coach para iti sepak takraw, volleyball ken table tennis. This is an activity with the MLGU Sagada ken DepEd. Kaya po dagiti interesado, kontakon dito yung numero 0955-934-0531. Manan ti contact number para dito yung Municipal Sports Clinic ti Sagada ket 0955-934-0531. So that ends our program. Iti Sagada MDRRMO on air itata nga Wednesday. Have a pleasant day ahead of us and hopefully kadadamot tinadal tayo maisilpo iti agrikultura kan disaster risk reduction kan climate change adaptation. This is an activity. This is something that amin tayo ket ma-involve haan laeng nga ni Omag, haan laeng nga ni Sir Eddie no diket amin na ada iti komunidad at itungtungan ti makan ket napateg para kada tayo amin. Stay with us sa 104.7 FM Radyo Sagada.